challenges chigoto kase obugayani. Oyo minto onsarigo. Yes. Community nchirororo chiembraceti korua se tradition yabo amangana obugayani. Abantu abange bare willing okora obugayani wose gwikaransa gukwana ingana rindi ryonse bari solution. Abantu mbare batari willing gwikaransa gukwana kindi yonse yokoreka ne court. These are people who like litigation. Ine challenge ya muna bantu mbare barabu banchete litigation yentonkeyo akunyara kindi gyonse bobe bonde bwense kwamerera ni konde bwense kokireteiga samoni chie koti yeche no mwatena kentwari okwanera namanganaya okana ekinekemo yakabine power imbalance challenge yange nari nabo tinake abantu mbare barabu baruche nani go bari iguru nyagete ni garense ntukunyara gwikaransa tukwanerwa mu noyo. For example umuntu uri yeto mukori imirimo nka utaramwaka n'imiti yenye 3 lakini yogote amatuko narata arenge okore gasi ogote na tingo nyara gwikaransa nakamwana kali na tugukwanerana ya yotu power play ine challenge yene ngintu kende gya 3 umunye tekina kende gyonsi ni ugegucho ko babantu babwato kwamerera ni nobobe obobe ni ubokoreta emotions bogo pandisha emotions. How to manage emotions ekeronsa rigo bago kwana amangana na umurumu abo wose ekero family umugaka n'umungina bago kwana igoro yabana babo yet ba separately turuche mangana na bago tuara emotions chimbe na kyogo chi manage into kende gyakane security mediation ne process ekoba driven na parties. Lirimbo agendere mbura abana abantu ko muchikora babakanete bahitaine almost mpapuga togwe lirimo ikaransete nabo yago kwanegento oyo aimo kine nyimbo amutorere irukano hano mugaka bawo kwana mangana gete n'umunge nandi kwanyora esegi achakire security issues nakiyekora mangana yago takeru akoreru compound ye court ekento kiende gyakane mediators barabake bonekero barabake ibi nabono biri bikurusi bukoti ako baraba boni bi ekoba akonkonyora mediators bari special and then taito ko mediators bari specialist ibi na ao baroro bakonyara mangana ebimo amarimo mbiro bakonyara mangana family matters na abana baroro bakora ibintu biri bigo deal ne kwerende civil issues criminal element igo na barabu na ababagire igo kweta korengana n'ubumanyi bwa basomerete basbono accredited in various sections mediators bamangana religions. Yes baroro bakurigere linaki na kiga neke na kike yakogenda torocha mangana then omweri oye luga uruche onsarigonya koro omubusi kwairu abantu abare korua omonu wao egesa kukende uno gwate daktari Eric Ugora na bago mediate Kisumu kwairu abantu kodero usigodera batamanyeti egeswairi language na beko be challenge we origi interpreter na bara interpret bobe tuwet ikibone those are the challenges tokonyora asamanga na mediation.